24-й год захӀматаб, сравнительно захӀматаб сон, даже с учётом того, что 23-й годалъ рукӀарал мероприятиялги, цинги гӀемераб хӀалтӀиги, нагрузкаги, кинабго жоги рикӀкӀун, гъолтӀаса чем 23-й год, 24-й год был очень тяжёлым в том плане, что кидаго гӀолареб гӀарацги, повышение заработной платы, не хватает заработной платы, цоги-цогидал жал гьаризеги кинабго жоялъе гъобги гӀоларогун, цӀикӀкӀунеб-цӀикӀкӀунеб расходы на военные действия, кинабго чиясда лъалеб, ежемесячно, ежеквартально битӀизе кколеб помощь военнослужащим. Цинги, ну, тем не менее, почти с небольшими долгами, там, может быть, 10 миллионов, 15 миллионов долги переходящие будут на следующий год, а так год закрываем даже лучше, чем мы планировали. И долги тоже получаются не потому, что мы что-то не доделали, а потому что налоги, которые нам должны были заплатить военнослужащих, фонд заработной платы уменьшился, и сумма налогов, которые должны были поступать на 15 миллионов рублей, уменьшился в район. Поэтому эта сумма может быть переходящими долгами на следующий год. И, ну, вот так завершаем этот год, 24-й год. Вот киназего баркала кьезе всем сотрудникам, всем работникам администрации. Да, трудности есть, трудности были, есть, будут в следующем году, ещё больше трудностей будет у нас. Нилъеда лъала период минимальный зарплатаялда, муродалда хӀалтӀулев вугана специалист администрациялъул. Главный специалист вугана хӀалтӀулев на МРОТ. Ну, жакъа так получается, что у них зарплата повышается. Гъозул зарплата цӀикӀкӀунеб буго, гъол МРОТалда хӀалтӀулеб мехалъ, цогидал учреждениязул зарплаты были больше. Сейчас у них больше зарплата. Но гьединаб жо бугонаха, дуба нижер бачӀун буго статистика заработной платы милиционера в сравнении 12-го и 24-го года. В 12-м году работник милиции мог за 4 месяца купить Hyundai Solaris, в 24-м году 44 месяца он должен работать, чтобы купить Hyundai Solaris, ту же самую модель. Вот такая ситуация с той заработной платой, которая есть. Цоязул цӀикӀкӀуна, цоязул дагьлъана, это одинаково у всех не бывает, одинаково всем тоже не получается. Не потому, что мы не хотим, но потому что гьединаб положение буго. КӀудияб баркала буго киназего в первую очередь за ту помощь, которую оказывают участникам СВО. Нилъер администрациялъул хӀалтӀухъабазеги, районалъул хӀалтӀухъабазеги, вообще жителям района киназего кӀудияб баркала буго, щай-щайгурелъул нилъги гьадинаб хинаб условиязда тун, нилъ гьадинаб условиязда, лъим бачӀинчӀониги жаловаться гьарун, кӀиго сагӀаталъ интернет чӀаниги жаловаться гьарун, сагӀаталъ ток ссаниги, дуниялда вугищинав Путинде щвезегӀан хъвадаризе хъвадарун нилъ гьанир тун, дура квачанги хинлъунги, ричунги цӀоронги, нилъер бакӀалда нилъги цӀунун ругел чагӀи руго нилъер участникал СВО. Гьединлъидал гьеб кӀочон тезе бегьуларо лъиданиги. Кинав чиясда къаси кьижулеб мехалъги, радал рахъунеб мехалъги, ракӀалде щвезе ккола дол чагӀи нилъее гьал рагъел ругел. Жакъа нилъер гьал условиял, нилъее создавать гьарун условиял сохранить гьаризабул рагъел ругел чагӀи кӀочон тезе бегьуларо киназдаго. ГьабичӀун хутӀараб вопросал, конечно, гӀемерал гьабизе бокьаралги рукӀана, гьабизе бажаричӀелги рукӀана, бажараралги рукӀана. Ну, тем не менее, основные параметры жизнеобеспечения: лъим, ток, газ, нухал, цинги образовательное учреждение, содержание образовательного учреждения в нужном порядке, гьеб жо нилъеца соблюдать гьабун буго. Не то, что соблюдать гьабун, кӀиго сагӀаталъ ток ссани уже районалда катастрофа гурун кколеб буго. Люди не понимают, что ток кисинабичӀого, ток ссинабичӀого ремонт гьабун бажаруларелъул. Ремонт гьабун бажаруларелъул. Почти 70% запланированных работ нилъер ресалъ, нилъер районалда гьабуна. Нилъер районалда практически киса-кибего тӀоцеве гьанив вачӀараб мехалъ бищун кӀудияб проблема буго ГӀахьалчӀи, цинги цоги щалдаб зоналда ругел ГӀобода. ЦӀад бани ток ссунаан киса-кибего. А гьанже ссунараб жо? Нухал жаловаться роликӀун гӀелуде машин билълъун гьечӀилан. Асфальтировать гьабуна нух. ГӀахьалчӀеб жаниб нух асфальтировать гьабуна. Хунзахъ жаниб кӀиго-лъабго участок асфальтировать гьабуна. ГъоцӀалъ гьабуна. Жиб-жиб росабалъ практически нухал къачӀачӀеб бакӀ худичӀо. Но гъодинаб жо нилъер лъазе кколаха. Ва кинабго жо не только цохӀо руководство администрации делает. Это всё ваша заслуга. Это заслуга всех сотрудников администрации. Цояс гьабулеб жо букӀунаро щибниги хӀалде. Цо чияс гьабулеб хӀалде букӀунаро. Но ещё раз говорю, конечно, нижеги батӀкӀана цӀикӀкӀун гьабизе. Нижеги батӀкӀана дагьабги гьабизе. Кибехун заявка хъваниги, что кроме Хунзаха других районов нет, что ли, давайте другие районы будем делать. Гъодиналъун буго вопрос пока. Ну, будем добиваться дальше. Цере лъурал задачабиги руго, цере тӀаде босарал обязательствабиги руго. И думаю, что дальше будем продолжать работать. Дальше, думаю, что с 25-го года, с января, работы будет больше. Контроль будет больше, работы будет больше. Жакъа лъан минимальный зарплатаги босун хӀалтӀулев, если какие-то были поблажки, были упущения, я думаю, что с сегодняшнего дня, с января будет больше требований. Будет требований больше. Будет пропускной режим, будем контролировать вопросы, которые жакъа биччан толеб батани, элементарный исполнительская дисциплина. Что такое исполнительская дисциплина? Из 13 писем, из 13 ответов два ответа не дали, за что попали в обзор. Хунзахский. Элементарный же, что такое на письмо отвечать? БачӀана жакъа кагъат, ничего там открывать же Америку не нужно. Цониги бакӀалда букӀунаро кагъат, на котором вы должны куда-то выезжать и проверку провести, и дать ответ, да редко бывает у Кебедова такие запросы, у других не бывает. А гъодинал кагътал бачӀана кӀалъан хадур, что написано, не отвечают. Отвечают безобразно. Отвечают безобразно. Все должны знать, что министру письмо может подписать только глава. Министру письмо должен подписать глава. Если заместителю министра допускается, что подписал заместитель, но ни в коем случае не специалист, ни в коем случае не начальник отдела. Начальник отдела бачӀуна заместителяс рехун кагъат, чтобы начальник отдела исполнил и дал заместителю на проверку и для принятия дальнейшего решения. А нилъерани принято, что адресовать гьабураб кагъат отписывает сразу специалист. Специалист отписывает министерству. Так не должно быть. Это всё нужно исключить, Чародин Магомедович. Вопросы затягивания ответов нужно исключить. ГӀемерал суалал руго, которые мы, наверное, я думаю, в начале года тоже проведём совещание. В начале года проведём уже более расширенное, более такое конструктивное, хорошее совещание проведём, где будем указывать на каждый недостаток, который был в этом году. Жакъа дие бокьун буго нужеда баркизе, диде бачӀунеб буго цӀияб сон, биччанте букӀине баракатаб, лъикӀаб, исана букӀаралса талихӀаб, талихӀгун, рохелгун бачӀунеб букӀине биччанте. Самое главное, гьаб рагъги лъугӀун, чтобы мы могли заниматься своими делами. Новый годги гьабизе ккола, нилъеца централизованно Новый год гьабизе, чанги бакӀалсан бачӀана хабар, почему мы Новый год не проводим, почему, ну, я считаю, что это некрасиво. Жакъа чӀван рачӀун гӀолохъабиги, дураса хъвел рачӀун гӀолохъабиги, жакъа релълъун нилъеца гьаниб новогодний вечералги гьарун, праздникалги гьарун, я не думаю, что это правильно представление. Гьабизе бокьарав чи ватани, жиб-жиб отделалъ никому не запрещено. Жинди-жиндир отделалда жаниб не то, что не запрещаю, даже рекомендую провести вечер в каждом отделе у себя. Жудур-жудур коллективалда гьоркьоб мероприятиялги гьаре, баркизеги барке, лъикӀаб квешабги гьаре, мекъи бугев чиясда мекъи бугиланги гьабе, битӀараз болецда битӀараб болевиланги гьабе, но только в своём коллективе. ПатӀимат Хадисовна, чтобы каждое образовательное учреждение, садики, школы, все, чтобы проводили утренники. В каждом заведении. Это обязательство. Это обязанность каждого учебного заведения. Нилъер традиционный, нилъеца исаналъанги гьабурал подарки мы будем давать, Магомед, первый, четвёртый класс и гьадинан все садики. Дополнительно к этому садики и первый, четвёртый класс при кутанных хозяйствах. Нилъеца раз цозул кьун, цозул кьечӀого, пока у нас есть возможность, пока у нас есть люди, которые нам помогают, поддерживают, мы это будем делать. Когда этого всего не будет, тогда мы скажем тоже, что мы не получается у нас это делать. Гьеб буго дир уже пожелание. Главное, берегите себя, цӀуне, сахлъиги цӀуне, нужго цӀуне. Остальное всё, я думаю, что дальше будет. Магомед Гаджиевич нам обещал бюджет, поддержку бюджета в следующем году настолько, сколько возможно. Гурищ, Магомед Гаджиевич? Сейчас, сейчас. Салам алейкум, дига дир рахъалъаги, район Советалъул депутаталъул жода баркизе. Щализе исан. Арасун хӀурматли дурецлъиги къварилъиги, бачӀун сабатги баракатаб, къварилъидалъа, гӀузрудалъа, жиб-жиб хъизаналъе парахалъиги, жиб-жиб рухъалъе баракатги, гьанже лъимал-лъималазул хъухъдаги, эбел-инсуе гьезие сахлъи кьеги Аллагьас, гьанже бачӀунеб. Гьанже Расулил саламаха вечер гьабилан тез бихьарчиян ярмаралъур гьанже цо выезд на природу гьелаха. ХъищтӀезе, лъалез хъищтӀезе, лъаларин, лъалез балайзе. Лъалез балайзе. Бихьарчиян гьеб нилъец коллективно. Гьанже нилъеца вахъего. Бищун мужарраб хӀалтӀизе, дивищ мажбур хӀалтӀизе мехалъ вачӀин кколчи заманалде. Деб хӀалтӀухъа вачӀина цогидаб. Вот цо ругъун чи кватӀун, ва такие документ буду кватӀин кколиман. Цо баланчо мне ростовакал хӀалтӀулин, город пахлав бихьулан, доб ростовакал вачӀин, гьо, гьинан анцӀул хӀалтӀарах. Дица кӀолав хӀажмуди сату чи, гӀолохъ чи бихьинчи кватӀин, то дудин вахтнаш кагьман, дижо, дишкам чи цо ругъанани, гьанже мазуй цо хазалги нормально рачун бугин, гьеб кьолеб нилъеца хӀалтӀи гьес ккелеша. Нилъеда тӀадичӀин вас ккелеш. БачӀараб кагъатги рохун, метер кагъат течӀо бачӀараб кагъат гъоб къожал кьун нилъе, метер кагъат течӀо кӀочон тезе гьоб, дуе гъоб чӀвал, тӀачӀвал гъоде хутӀун нилъе гъоб. Так что, нужее цоги нух гьарулел киназего сахлъиги, гьанже гьор баракат ккезе, тӀаде, лъикӀлъи рахъалги лъугӀараб, берцинаб праздникал гьазеги, берцинаб мероприятиялъе, лъикӀлъи киназего сахлъиги кьеги Аллагьас, гьелахъеги цӀунги къватӀируги, гьелги рохал курсаги ккеберцинго. Баракалла, нужее киназего сахлъиги. Киналги район цоязда ракӀ-ракӀалъ баркизе, гьадин щулияб 2025 сон, гьаризе щивасе херлъи лъаларе, гӀумруги сваталаре, хӀалтӀиги дару хӀажалъурал сахлъиги гӀурхъи талихӀги, биччан те киназдаго роцӀараб бацӀцӀадаб гьабаги, ракьал лъугӀун талихӀ гӀумруялда даим кидаго нилъ хӀалтӀул ургъалде хутӀизе. Баркала, баркала, Алихан. Гьел кинал рагӀабадас хадуб лъицаниги абуларо, дуца баркичӀилан. Це баркила, я как любая мать, бищун цебе дица айилан нилъер рокъов, я Аллагь, нилъ лъимал срокун хутӀаги, ракӀалде жо нахъа батугигилан, рокъосан роцӀун бугони, батӀи-гьуил хӀалтӀи нилъер гъираги букӀине хъайзе, илъул нилъер хӀалтӀул бергьенлъиги гӀемерлъилха. Хабар лъикӀ рагӀаги, рокъосан роцӀун хутӀаги. Баркала. Ругищ цоги баркизе бокьарав чи? Абрецал араб сонги батаги, высокосный год букӀана, низам проблемаги лъугьарцинги, вазат бахъил харбалги гӀемерлъар букӀана. Гьел квеша харбал, лъикӀ гьечӀеб харбал лъугӀараб сонги батаги. Цингиги цоцазда ричӀчӀулеб сонги батаги, цоцазе ратулеб сонги батаги. ХӀалтӀиги, гьаниб бищунев чи хӀалтӀуде вачӀунев, хӀалтӀуде вачӀин ккела, заман ине ккела. Харжу цӀикӀкӀине руго, ну, цӀикӀкӀине чайги руго, лъалеб батаги. РакӀ-ракӀалъ баркула киназда, сонги гьарулел чорхое сахлъи, сабру, иман, яхӀ, намус, адаб, хъатир, къадру-къиматал хутӀаги нуж. Сахлъи хутӀаги. Конечно, харжал жиб-жиб жоялъул жинди-жиндир период бачӀуна цо определённый заманалдасан. Нилъеда лъала, 90-е года врачал вообще хӀалтӀулеван без зарплаты. Дида лъала анлъго моцӀ врач, минимальный зарплатаги щвечӀун анлъго моцӀ хӀалтӀулеван врачал. Примаков вачӀараб мехалъ букӀана гъозие гъосуна тӀоцебе зарплата за 6 месяцев. И зарплата бугоан гъозул мизерный. Вот гьанже бахун буго медиказул зарплата на более-менее, может быть, даже не совсем заслуженный, но почти на такой же уровень. Теоретически образовательное учреждение букӀуна приблизительно такая же ситуация. Ва методика расчётов хисизеги абун, средняя заработная плата работника образовательного учреждения 30 тысяч рублей, 32 тысячи рублей, 36 тысяч рублей. Не каждый человек, который получает, а средний человек, средняя заработная плата. У кого-то больше, у кого-то меньше, ну, приблизительно вот бачӀуна. Гъодинго жиндир заманалъ уже с 14-го года 10 соналъ зарплата бахун букӀинчӀо муниципальный служащиязул. 10 лет была одна и та же зарплата. 2014 года. Кинаб уже хиралъана десятки раз, а зарплату подняли только сейчас. Нилъеца цо хӀисабизе ккола, вот, один выстрел гаубицы сколько стоит? Или там бокьараб ракета сколько стоит? И сколько таких ракет мы тратим ежедневно? Сколько выплат идут военнослужащим? Сколько денег уходит на эту войну? Сколько денег уходит на поддержку? Сколько денег за последние 3 года ушли на социальную поддержку? Уже они, наверное, Путина все же смотрели. До 17 лет, почти до исполнения 18 лет, 17 лет дети уже получают выплаты. Родители получают выплаты за детей. Такого же нигде не было. Чанго соналъ цере бицунеб бугоан арабский странабазда 10000 доллар кьолила лъимал гьарураб мехалъ. Бицунеб бугоан. Но сейчас же материнский капитал же идёт. В своё время хорошие деньги были. Материнский капитал. Оно же идёт. Хотя мы не такие магнаты в этой области, но у нас тоже это всё есть. У нас тоже есть такая же поддержка. Гъоб кинабго жабизе ккани, конечно, исана налогалги кьуна, исана гӀарацги бакӀарана кинал чагӀаца. А эти деньги, бюджет из чего складывается? Нилъер руго бухгалтерзаби, налогги рехун, налог жиндир счёталдеги бачӀинабичӀого, от которого мы страдаем. Нилъ страдать гьарула гьединал бухгалтерзаби сабаблъун. Или гӀадамаца налогал кьечӀого, нилъер районалда хадуб буго транспортный налогалъул долг 60 миллионов. 60 миллионов. А ежегодно, исана 19 миллионов в прошлом году, то есть исана 24 миллиона, в следующем году 19 миллионов, в прошлом году 29 миллионов. Жиб-жиб соналъ эти же деньги к нам обратно идут. Нилъелъ гъолдаса нухал гьарулел. Нилъеца нухал гьарулел гӀарац, гьеб буго нилъеца нилъерго транспорталдасан кьолел гӀарац. Жиб-жиб чиясул. Ну, машина босе рес бугев чияс налогал кьезе кколаха. Налогал кьезе ккола, машиналда гьедин ккани, русаца абула, хочешь кататься, люби саночки вози. Надо обслуживать, надо это всё. Просто так букӀунарелъул щибниги жо. Поэтому гьел суалалги кинал чияс лъазе ккола, исана Асад Замдинович гьечӀо, гъос отдельно баркала кьелан бара киналго хӀалтӀухъабазе. Практически 7 миллион долларлъул буго нилъер администрациялда хӀалтӀулел чагӀазда хадуб. 7 миллионов. Эб транспортный налогги, имущество и земля. Единый налог, гьанже цо сверезамугилъул, поэтому эти все налоги мы почти, кроме 1 миллиона, по-моему, миллион сколько-то осталось, погасили это всё. Гьединал жал, хӀалтӀаби гӀемерал рукӀуна, гьаруралги рукӀуна, гьаризе нилъеца отчёт, чӀаго ватун хутӀани, где-то в январе, как обычно мы делали, отчётги гьабула районалда. Отчёталда кинабго бихьизеги гьабула, лъица щиб гьабураб, лъица щиб гьабизе хутӀун бугеб. Цоги заставлять гьаризе дихъа нуж бажаруларо, гьеб буго это сугубо дело добровольное. Дневной заработок фондалда кьезе. Нужда лъан бугине, отчёт гъоле гъоркь босун лъун буго машин Украиналда бидизе. Образование гьарун буго маскировочный сеталги, вплоть до носки, нательное бельё, там и так далее, так далее, там весь перечень товаров будет, который мы будем отправлять. Школьниказул подарки. Школьниказул подаркабиги, письма солдату и так далее, так далее. Эту машину мы загрузим, иншаллах, в среду и четверг. И после этого отправим туда, куда нам скажут. Ну, кидаго цого бакӀалдаса бажаруларо гьабун. Нилъеца босун, Нилъер тӀабукъараб планги тӀубазабуна по гуманитарной помощи. Цо нухалъ битӀана, кӀиго нухалъ битӀана, лъабго нухалъ битӀана. Последний был квадрокоптер хороший, её тоже мы отправили туда. Гъодинал заданиялги гъолги ругуна нилъеда хадур постоянно. И это всё из бюджета невозможно делать. Это все закупки из бюджета не получаются. Поэтому желательно, чтобы все, нужда кколеб батани, нижеда лъаларин, кто оплатил, кто не оплатил. Я так думаю, что эти списки у меня есть. Они у нас есть. Мы всех знаем, кто отдал, кто не отдал. Кинацаго абула субботникалде щвела жал рахъине кколел цинги. Ну, я так думаю, что в коллективе, если такой вопрос возникает, этот человек не должен работать в коллективе. Общий коллективалда хӀалтӀизе кколаро. Цо нух рахъине кколетани субботникалда, цо-цо рахъине ккола, кӀи-цо рахъине кколетани, кӀи-цо рахъине ккола, 10 рахъине кколетани, 10 рахъине ккола, ежедневно рахъине кколегун, ежедневно рахъине ккола. Это делается для нас. Нилъеца чияе, нилъеца Гергебильский районалъе, нилъеца Гунибский районалъе или кому-то другому мы это всё не делаем. Это всё мы делаем для себя. Нилъеца авал хӀалтӀи буго нилъее. Нилъги дурехун щвараб мехалъ, доба гьикъараб вущибе нурца абуро, гьале абги лъига хӀалтӀи абуна, хотя бы цониги бицине жо бугинаха. Киналго гӀадамал нахъаса гаргазарулел рукӀана, цинги рахан чай къолел рукӀана, гаргалев вугинчӀогон, цониги положительно хӀалтӀи абулев рукӀана, лъазабун дурехун чӀана. Вообще, я так думаю, что кварталда жаниб цо нухалъ дневный заработок фондалда рехунилан, наверное, не так тяжело. Цо кӀиго банка кофедул или лъабго банка кофедул рекъечӀун танани, зато нилъеца кьураб гӀарац бугине кколеб по цели щвезе бугине. Нилъер ахирисеб уже ункъо-щуябго сон буго районалда жаниб. Нилъеца водоснабжение, цинги водоотведениеги поручить гьабуна сахалде. Сахалда хадуб гӀемерал функциял гьарун руго, кинабго хӀалтӀиян бажарула, гьав единственный гьазго бажаруларогун дов чӀарас вачине ккола нахъе гӀарац бакӀаризе. Дос цохӀо гӀарацги бакӀарун щибниги хӀалтӀи гьабуларо. Гьаз кинабго хӀалтӀиги гьабун гӀарацги бакӀаричӀун тун буго. И нилъеран хӀалтӀил руго хӀалтӀухъаби за 5 лет единственный проблемный рос буго нилъер Батлаич, потому что два глава вуго дозул новатор, новаторский предложение, кинниги букӀунареб, водопровод металлической трубы надземный, нилъер Хунзахъ метра 10-алда ракьулъезе ккола водопровод. А Батлаичица АхӀмадица къватӀибеги бахъун надземный лъун буго, хеко цӀуразе бугин. Поэтому бетӀер ругун единственный лъинечӀон хутӀарал чагӀи, гьазда хӀалтӀи амажарал. А остальным всем почти дида лъаларо, вот, Хунзахъ кӀесиб бикъина бакӀалда цӀуроматани гурун лъин за последние несколько лет уже лъин цӀурочӀо. Цоги цогидал росабалъ лъин буго, кисги буго лъин буго, это всё благодаря вот этим ребятам. Нужеда бихьулеб, нужедани бихьуларо, нуж ичӀго вазан хӀалтӀи рачӀунарелъул, микьмалда хӀалтӀи вачӀун дида рихьула, постоянно сахалъ ясал, вот, вдоль дороги тротуарал рукӀуна рацӀцӀадарулел, цоги-цоги жал рукӀуна рацӀцӀадарулел. Мусор нилъер районалда, мусорный бакӀалда жаниб кӀиго къват мусор букӀунаро тугъун. Ну, жодохъа бажараб хӀалтӀи по тем возможностям, по тем оборудованиям, которые у них есть, какие у них есть возможности. Конечно, гъозиеги цӀиял тракторалги, цинги цоги-цоги жалги рокьуна, гъозиеги зарплатаги бокьуна цӀияб цӀикӀкӀун букӀине. Гьелъиеги бажараб жо гьабила, жакъа бокьун буго баркала кьезе Иманалиев Магомедрасул Магомедович, заместитель руководителя МАО САП благоустройства, за добросовестное и ответственное отношение к исполнению возложенных задач, высокие профессиональные и человеческие качества. Майндуров Саид Магомедханович, гьав вуго районалда вообще гьав цони къват унтани лъин лъидани давари кисанчи биччачӀо. Гьази конвертал отдельно, нужер вечералда. Нужер абиже батуни цоги нухалъ, баркула тӀаде бачӀунеб бугеб цӀияб сонги. Гин нижер рахъалъ киназул баркизе барки, нилъер исана цо даб график, даб совмещённый лъугьанаха 29, 30, 31, лъабго выходной рачӀун руго цере до Нового года. Поэтому 26 сессия гьабун, 27 восполнить хъутаналдеги дурянереги никкола цоги-цоги бакӀалдеги баркизе ккола, поэтому нилъ ракӀаризе бажаруларо, гьел лъабго дица жакъа ракӀаризе ракӀарун жакъа баркизе. А коллективазда цоги нухалъ абулеб хӀузо, отдельно нужер коллективалда мероприятие, цинги цоги-цоги коллективазда жудур-жудур бакӀалда жаниб мероприятиялги гьаре, баркизе барки. Нижги ахӀе. Нижги ахӀе, нижги ахӀе. Баркала, цоги нухалъ киназе.